Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab txais tos nej los rau hauv Hmoob World Stories no. Hnub no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg txaus ntshai coj los tham rau peb mloog laug lub sij hawm xwb. Zaj dab neeg no kuj muaj lub npe hu ua Neeg tuag sawv rov los. Tom qab nej mloog tas zaj no lawm, yog hais tias nej ho nyiam mloog tej zaj dab neeg txaus ntshai li no thiab no los ho sau ntawv qhia rau kuv paub, kuv mam li npaj cov dab neeg txaus ntshai li no coj los rau peb mloog. Caw peb sawv daws sib soj qab mus mloog seb zaj dab neeg no ho yuav pib thiab mus xaus zoo li cas. David yog ib tug tub hluas muaj 25 xyoos. Nws kawm tiav ua ib tug funeral home director. Nws los ua hauj lwm nyob rau hauv ib lub tsev txias hu ua Hollow Pines Funeral Home. David kuj nyuam qhuav los ua hauj lwm rau lub tsev txias no tau tsib hlis xwb. Lub tsev txias no kuj yog ib lub uas nyob ntev ntev los lawm. Nyob rau hauv qab daus muaj ib hoob txias tso cov cev tuag. Muaj ib hoob kem rau tom ntej kuj tso lawv tej ntaub ntawv, los yog hais tias tej record lawv khaws cia cov neeg uas tuaj siv lawv lub tsev txias. Nws saib nws txoj hauj lwm tseem ceeb heev. Nws paub hais tias lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas nyuaj tshaj plaws rau tsev neeg. Nws yeej ua qhov zoo tshaj plaws rau tsev neeg thiab rau ntawm tus neeg uas tau xiam mus lawm. Kom hais tias tsev neeg tuaj siv lawv lub tsev txias los lawv kuj txaus siab rau tej hauj lwm uas cov neeg nyob rau hauv tsev txias hauv ua. Qee hmo lub tsev txias kuj nyob tau ntsiag to. Kuj muaj qee hmo los yog hais tias qee lub sij hawm, David hnov tau li hais tias lub tsev txias no nws muaj sia muaj pa. Txawm yuav zoo li cas los nws yeej nyiam nws txoj hauj lwm no lawm, nws yeej ua siab tawv qhawv niaj hnub tuaj ua hauj lwm. Muaj ib hmo twb lig tsawv lawm, hmo no kuj los nag xuj xuav, xob ces ib sij nroo ib lwm. Lub sij hawm no kuj yog li lub thaj tsam 10 hli twb yuav tag ntawd. David kuj tsis tau mus tsev thiab vim hais tias tag kis yuav muaj ib lub ntees nws yuav tsum tau npaj tej ntaub ntawv kom tiav tiav. Plaub hnub dhau los kuj muaj ib tug poj niam los yog hais tias ib tug ntxhais, nws mus ua tsheb sib nraus raug nws tuag lawm. Lawv kuj coj los tso rau ntawm David lawv lub tsev txias. David yuav tsum tau muab nws tha qhob peeb thiab hnav khaub ncaws npaj rau tag kis lawv yuav ua nws lub ntees. Nws cov coworker lawv kuj mus tsev tag lawm, tshuav nws ib leeg pheej tseem nyob kheev cov ntaub ntawv ua kom tiav ua ntej lawv yuav tuaj ua lub ntees thiab. Tom qab ntawd nws mam li mus muab tus ntxhais ua tsheb sib nraus tuag ntawd los yog hais tias nws lub npe kuj hu ua Clara, coj los mus tu hnav khaub ncaws thiab coj los mus tha qhob peeb. Ua li cas lub teeb nyob hauv office cia li ntsais tuag ntsais tuag ob peb teg. Hmo ntawd los kuj los los nag xob nroo ntig ntwg. David thiaj li xav zoj hais tias, Ob, tsam ib chim ces ntuj los los nag thiab xob nroo nroo teeb lam tuag, nws tsis pom kev mus muab Clara tha qhob peeb lawm. Cia nws xub mus tha qhob peeb rau Clara tas tso tej ntaub ntawv nws mam nqa coj mus ua nram tsev los tsis lig. Nws thiaj li tiaj lias mus rau hauv lawv lub closet tso tso lawv cov supply. Nws tiaj lias mus nqa tau thawv qhob peeb, nws txawm ncaj qha mus rau ntawm hoob txias uas yog lawv yuav thau Clara coj los mus tha qhob peeb thiab los npaj nws tej khaub ncaws rau nws hnav. Hov hoob tag kis lawv yuav thau Clara coj los mus ua kev cai kuj nyob rau ib nyuag qho tom ntej lawm. Hoob ntawd yeej loj loj dav dav, lawv yeej muab cov tog tso tag tib si rau ntawd, npaj tib si tiav tiav, tag kis neeg tuaj ces neeg cia li tuaj zaum lawm xwb. Nws nkag mus txog rau hauv nws yeej taws teeb pom kev lam lug. Nws mus twb tsis tau txog rau pem Clara, ua li cas teeb twb rov qab ntsais kiag ob peb lwm cig tuag cig tuag. Ua cas hmo no ntuj yuav mus los nag tas npaum li thiab xob nthe heev ua luaj, ua rau tej teeb no tuag cig tuag cig no kuv ua kuv txoj hauj lwm puas tiav ne? Nws twb yeej me ntsis txhawj tsam ib chim nws ua nws txoj hauj lwm tsis tiav. Nws mus muab nws cov khoom thau tsuag tsuag coj los mus tha mus kho Clara lub ntsej muag. Clara ua tsheb sib nraus ces nws lub ntsej muag yeej me ntsis puas lawm. Lawv kuj muab xaws xaws ntxiv ntxiv rau, tab sis David kuj yuav tsum tau muab qhob peeb coj los mus npog kom tsis txhob pom tej niag kab caws pliav kab txoom ntawd thiab. David pheej tha pheej kho kom zoo zoo. Nws hnov ib qho dab tsi nrov toog yau tsawv. Nws ceeb nkaus ib plhaw, ua rau nws tus brush tha tha qhov peeb poob nthav kiag rau ntawm Claire ib sab nkag kiag ze rau ntawm Claire lub caj dab lawm. Nws tsa hau hlo ntsia saib yog nrov qhov twg tuaj. Ab, tej zaum ntshe yog xob nroo nraum zoov los yog hais tias cua hlob hlob ntshe tej niag khaub los yog tej niag nplooj lwg qhuav poob nraum zoov xwb. Nws cev kiag tes mus nthos nkaus tau tus niag brush, ua cas rov qab nrov toog toog. Nws tau ib plhaw loj loj, nws xav tias, ab, yog leej twg ne? Tsis yog lawv khob qhov rooj nraum zoov los? Nws muab tus brush tso kiag rau hauv nws lub thawv makeup. Nws tawm plaws xauj kiag rau nram hallway, kuj tsis pom muaj leej twg li thiab. Hello? Leej twg os? Tsis muaj leej twg teb. Rov qab nrov toog toog. Ob, yog leej twg tiag ne? Nws ke mus ke mloog mus nrhiav seb lub suab ntawd nrov qhov twg tuaj. Nws los ze rau ntawm hoob tag kis lawv yuav thau Claire coj los ua kev cai dab qhuas. Hoob no yeej yog ib hoob loj tsawv, muaj rooj tog teem zoo zoo tib si, tos txais cov qhua tag kis lawv yuav tuaj, lawv yuav tuaj nyob tuaj zaum. Nws mus txog ntua rau ntawm lub qhov rooj. Lub qhov rooj kuj tsis ti hauv floor. Nws khoob ib qho dav tsawv hauv floor. Nws mus sawv kiag rau ntawm lub qhov rooj tab tom yuav qhib mus xyuas seb yog dab tsi. Ua li cas cia li tuaj ib nthwv cua txias zias hauv ko taw tuaj. Nws cov plaub tes sawv zom zaws. Nws me ntsis poob siab. Nws maj mam qhib lub qhov rooj, cev taub hau mus xauj. Nws kuj tsis to teeb thiab tsaus ntuj nti hauv, tab sis ntxim li yeej tsis muaj ib yam dab tsi nyob rau hauv uas yuav ua tau lub niag suab nrov tag npaum li ntawd. Claire lub hleb yeej nyob tib lub dub nciab txawb paiv rau pem hauv ntej. Lub hleb yeej kaw zoo zoo ntom nti. Ob, twb tsis muaj dab tsi. Nws tig loo rov qab yuav mus npaj Claire kom tiav. Nws pom ib tug niag dub nyos nyob kiag rau ntawm ib sab corner kaum tsev. Nws tias, Leej twg? Leej twg nyob tom ko? Tsis muaj leej twg teb nws. Nws txav zog tom ntej tseem yuav mus taws teeb kom pom kev seb yog leej twg. Nws lub plawv ces yeej dhia pig poog pig poog. Tus niag duab ntxoo ntawd cia li txav zog tom ntej. David ntsia ntsoov niag poj duab ntawd, ua li cas cia li loj zus loj zus, cia li kauv kiag yaj ntshis ua kiag ib tauv huab dawb paug ploj ntais rau tim sab phab ntsa lawm. David ceeb ib plhaw loj loj, nws tseem ntsais muag ob peb lwm ntsia seb yog tiag los yog dag. Ab, tej zaum ntshe xob laim nraum zoov es pom zoo li ntawd xwb. Tsis ua cas, txhob ntshai. Pem lub niag hleb ua cas daim niag txiv txiag cia li nrov qij qej thoob plaws lub niag hoob. David ntshai ceev ceev txhawm chim pes daws ua tsis taus pa. Nws ntsia kiag rau tim lub hleb. Ua cas daim niag txiv txiag cia li maj mam qhib zuj zus zuj zus siab zus siab zus, zoo li muaj ib tug neeg nyob rau tid es nws yeej muab daim niag txiv txiag ntawd qhib li na. David ntshai ntshai ntshai, nws tig loo nws yuav khiav, ua cas nws ob txhais ko taw ces cia li tsis muaj zog kiag li, txav tsis tau, nws sib zog cab nws txhais ceg npaum li cas los cab tsis tau. Nws tig loo ntsia kiag rau tim lub niag hleb. Ua cas thaum twg Claire txawm sis mus zaum rau hauv lub niag hleb hauv lawm? Nws tseem nyob rau tom hoob tod ne. Claire tig tib tug caj dab lem cees, taub hau qaij leg zoo li tsis khov, ob lub niag qhov muag sau tag, tuaj ntsia David. David ntshai ntshai, nws ua npaum li cas los nws khiav tsis taus li, nws ob txhais ko taw tsis muaj zog li lawm. Ua li cas Claire tseem cia li luag ntxhi tuaj rau nws, pom cov niag kaus hniav dawb paug, qhov ncauj mas dav tsis dav. David tig loo yuav rov khiav dua. Claire hais kiag rau nws hais tias, Yog vim li cas koj thiaj tso kuv nyob ib leeg na? David tig loo khiav, Nws khiav tsis tau li ces nws cia li voo nrov poog rau hauv floor. Nws xav zoj hais tias, Ua, no yog dab tsi na? Ua cas kuv ua hauj lwm tau ntev npaum no kuv tsis tau pom ib yam dab tsi yuav mus txawv ua luaj ntiaj teb neeg no li? Yog dab tsi tiag tiag? Ua li cas tim lub niag hleb cia li rov qab nrov kig kaug kig kaug. David tig loo mus saib, ua, tuag lauj! Ua cas zaum no Clara tseem tawm kiag hauv lub niag hleb hauv los lawm thiab? Clara cia li tawm tib tug niag txhav nroj txhav nrees, nws kev hais lus kev yoj teg, Tsis txhob khiav kuv, txhob cia kuv nyob ib leeg os. Lub hoob ntawd ces cua fiv lawm txias zias tuaj. David ua npaum li cas los nws yeej sawv tsis taus khiav tsis taus li. Nws ntshai dhau hwv lawm, nws tib zog, nws sawv tsees tau khiav nrov voog mus rau tom nws lub office muab laj kiag. Nws tshee tshee, nws yeej xav kiag hais tias, Ua, thov kom qhov no yog npau suav xwb tsis txhob yog tiag lauj. Nws muab nws tus kheej ntaus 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 los ua cas zoo li yeej yog tiag tiag tsis yog npau suav li. Nws lub plawv ces dhia pig poog pig poog. Nws tiaj liam los nthos nkaus kiag tau lub phone nyob rau hauv nws lub office, nws yuav hu kom neeg tuaj pab nws. Niag dab tuag ntawd sawv los hem nws li tsis tau luag li. Ua li cas lub niag phone cia li tuag ntsiag to, zoo li txoj xaim txoj lais ntawd twb tsis work li. Nws ntaus phone npaum li cas los yeej txais tsis tau rau leej twg li. Lub teeb nyob rau hauv nws lub office cia li ntsais tuag ntsais tuag. Nws twb thov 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 hais tias kom tsis txhob tuag, tam sim no tshuav nws ib leeg xwb nws tsis tau luag li lawm. Ua li cas cia li teg tuag kiag tsaus ntuj nti li lawm thiab lauj. Nws ncaj qha rov qab mus muab lub teeb tas tawm tsuag tsuag ob peb lwm los yeej tsis txais tsis cig li. Nws ntshai dhau hwv lawm, nws zaum ntua rau hauv av. Ua li cas lub teeb cia li cig kiag pom kev lam lug lawm. Nws zoo siab hlo, nws twb hais tias, Ub, tej zaum zaum no ces lub phone los yuav vawj thiab lauj. Nws tiaj liam mus txog ntua rau tim lub phone, nthos nkaus muab mloog kiag rau ntawm pob ntseg ua cas ntsiag to thiab. Nyob rau ntawm nws lub office ces yeej ua ib daim niag iav loj loj nyob rau ntawd, neeg mus kev mus mus los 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 yeej pom tag nrho. Nws tsa hau ntsia kiag mus rau tim daim iav, ua li cas niag Clara cia li sawv tib tug niag zoo li cas, lub niag ntsej muag ces to ntshav tawm liab vog vog, ua qhov ntshaus ntshiv, ho lub niag qhov muag sau tag. Ua cas lub ntsej muag twb tsis zoo li lub pas tais nws mus tham tham zoo zoo nkauj ntawd lawm. Ua, nws ntshai dhau hwv lawm lauj. Cov plaub hau ntxhov poog npog tag ib sab ntsej muag, lub niag taub hau qaij leg rau ib sab, tsw lwj ntxiag sab nraud tuaj. David thua tsis tau, nws pos qhov ntswg los ua rau nws ua tsis tau pa li lawm thiab. Tus niag dab tuag tsoo qhov rai pig poog pig poog zoo li lub qhov rai twb yuav tawg tiag tiag li. Nws tias, Txhob rawm mus mas, koj twb ua tsis tau tag ne. Ub, tsis tau lawm lauj, ntshe nws yeej yuav tsis mus qhov twg li, nws yeej yuav tsis tso kuv tseg. David zaum ntua rau hauv qab rooj, nws cia li los phob lub niag qhov rooj pig poog pig poog, zoo li lub niag qhov rooj ntawd yuav tawg tiag tiag los li. Nws ntsia kiag, ub, lub qhov rooj mus rau hauv basement nyob ntawd. Ces nws nkag mus rau hauv basement, nws mam li tawm mus rau sab tod kom niag dab Clara no txhob caum tau nws. Nws sawv tsees tua qha kiag mus rau ntawm lub niag qhov rooj nkag mus rau hauv basement. Lub qhov rooj mus rau hauv basement no no ces mus rau hauv hoob uas lawv khaws tej ntaub ntawv. Nws qhib plho lub qhov rooj tab tom yuav mus, tuaj kiag ib nthwv cua tsw lwj tsw pos ntxiag hauv basement tuaj. Nws lub siab twb yau kiag hais tias, Ab, yuav mus los tsis mus ne? Tab sis ua cas Clara pheej phob lub niag qhov rooj tod heev ua luaj, zoo li lub qhov rooj twb yuav tawg tiag tiag los li thiab. Nws ua tsis tau li cas, nws tawm kiag teeb, nws thiaj li rub kiag lub niag qhov rooj kaw nrov poog nrov qab nws. Nws khiav tiaj lias mus txog ntua rau hauv basement. Nws twb zoo siab hlo hais tias, Ub, zaum no ces kuv dim lawm lauj. Ua li cas nws tseem yuav tab tom yuav qhib qhov rooj tawm xwb, txawm sis khob qhov rooj nrov poog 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 sab nraud tuaj thiab. Ua, yog leej twg ne? Ua cas txawm sis khob qhov rooj sab nraud tuaj? Nws tias, Leej twg? Leej twg nyob nraum ko? muaj kiag ob peb lub suab poj niam txiv neej sib xyaw daws txawm qw hais tias, Los, los nrog peb nyob. Ub, tsis tau lauj, no yuav tsum tsis yog neeg lawm. Hoob sab tom ntej tod twb yog hoob txias rau cov neeg tuag xwb, yuav tsum yog cov neeg tuag los khob kuv qhov rooj lawm xwb ntag lauj. Khiav mus, cov niag dab tuag ntawd koj na, koj tsij khiav mus, khiav mus kom deb me ntsis. Lub qhov rooj basement cia li tawg pluas, tawm plaws plaub tsib leeg poj niam txiv neej los tib co ntsej muag o o o xiav lus, tej tug ces tsw lwj ntxiag. David ntshai nws qw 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 nws tias, Khiav mus, kuv yeej tsis nrog nej mus li. Khiav, koj tsij khiav mus kom deb me ntsis. Cov niag ntawd cia li nam zog ze zus ze zus nws, tus tsuab li cas los muaj. Nws ntshai nws qw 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 nws cia li xaj lauv kiag tam sim ntawd lawm lauj. Tag kis 7 moos, cov neeg tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv lub tsev txias hauv, lawv txawm tuaj qhib qhov rooj. Ua li cas tuaj txog lub niag foos nyob rau hauv office cia li poob chej cees dai ncuj nciav rau ntawm ib sab. Ua cas lub foos no tsis yog nag hmo David mus tsev nws tsis muab kho zoo cia los ua cas zoo li no? Twb 7 moos 30 lawm tsis pom David tuaj li. Lawv thiaj li mus qhib lub niag tshav pom mus xyuas seb hauj lwm nag hmo David muab ua tev li cas lawm. Ua li cas David cia li mus pw kiag ib sab rau ntawm lub niag hleb uas nim no yuav muab clear coj los mus tso rau hauv. Lawv sawv daws ceeb tag, lawv qw qw tsa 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 David. David sawv tib tug niag tsis meej pem, ntsia ntsia lawv, nug lawv hais tias yog ua li cas. Lawv hais tias yog ua li cas rau nws tiag ua cas nws ho los pw ntawm lub niag hleb no ib sab. Nag hmo tsis yog nws nyob no ib hmo los nws tsis mus tsev los? Nws tias nws tsis paub, xyov ua cas nws ho los pw no. Lawv xuas nws ces nws lub ntsej muag yeej liab ploog kub lug xwb. Lawv thiaj li hu ambulance tuaj thauj nws mus rau tim tsev kho mob, coj nws mus soj ntsuam tsam ib chim nws ho muaj mob li cas. Claire lub cev tseem nyob rau ntawm lub niag rooj nag hmo David muab thau coj los mus tso rau saud, es David coj los mus tha qhob peeb thiab kho khaub ncaws rau hnav, twb ua tsis tau tiav li. Lawv kuj tsis to taub hais tias yog ua li cas rau David nag hmo lawm, ua cas nws twb hais tias nws mam ua kom tiav, es Claire ho tseem nyob tib tug niag zoo li ntawd. Lawv lam los muab Claire muab kho ua lwj ua liam, muab kho khaub ncaws tag rau hnav, coj mus tso rau hauv lub hleb. David hais tsis tau ib lo tseeb rau lawv hais tias yog ua li cas rau nws tiag, nws yeej nco tsis meej. Tom qab thaum nws tawm hauv hoo maum los nws cia li ntshai ntshai, nws tsis tau luag tuaj rau ntawm lub tsev txias ntawd li lawm. Nws hais rau lawv hais tias nws tsis kam tuaj rau hauv lub tsev txias thiab nws tsis ua hauj lwm rau hauv, nws yuav tawm. Lawv ua tsis tau li cas, lawv kuj cia David tawm nws txoj hauj lwm. David cia li ua tus neeg tsis tshua meej pem, nyob nyob tej tsam qw tsheej suab, cia li khiav mus nkaum qw tuam tes tuam taw. Nws pheej ua ua li ntawd mus ua tsis tau ib txoj hauj lwm tsheej rau qhov twg. Nws niam thiab nws txiv kuj mus thov tau nyiaj xiam oob khab los yog tias nyiaj xiam hlwb rau nws noj. Nws cia li nrog nws niam thiab nws txiv nkawd nyob. Kuv zaj dab neeg kuj los xaus li no lawm thiab xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej tseem caum caum kuv thaum pib txog ntua rau thaum xaus thiab. Vam thiab cia siab hais tias tom qab nej mloog tas lawm nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li no peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj.